Wiersz na dzień dobry. A w tym tygodniu z okazji 140. rocznicy urodzin Karola Szymanowskiego prezentujemy w poranku wiersze poświęcone temu wybitnemu kompozytorowi. W swoich utworach niektórzy poeci próbowali dociec, na czym polega tajemnica jego muzyki. Inni reagowali poetycko na wiadomość o śmierci autora Harnasiów. Jeszcze inni dedykowali Szymanowskiemu swoje wiersze, w ten sposób dając wyraz swojemu podziwowi i uznaniu. Tak uczynił na przykład Józef Czechowicz, dedykując pamięci kompozytora jeden z najpiękniejszych swoich wierszy, zatytułowany Modlitwa żałobna. Czyta ten utwór Władysław Kowalski. Że pod kwiatami nie ma dna, to wiemy, wiemy. Gdy spłynie z usz ogniowa kra, wszyscy uśniemy. Będzie się toczył wielki grom z niebiańskich lewat na młodość pól, na cichy dom w mosiężnych gniewach. Świat nieistnienia skryje nas wodnistą chustą. Zamilknie czas, potłucze czas owale luster. Póki się sączy trwania mus, przez godzin upływ, niech się nie stanie, by ból rósł, wiążąc nas w supły. Chcemy śpiewania gwiazd i raw, lasów pachnących bukiem, świergotu rybitw, tnących staw i dzwonów, co jak bukiet. Chcemy światłości muzyk twych, dźwięków topieli, jeść da nam takt, pić da nam rytm i da się uweselić. Którego wzywam tak rzadko, Panie bolesny, skryty w firmamentu konchach, nim przyjdzie noc ostatnia, od żywota pustego bez muzyki, bez pieśni, chroń nas. Jutro posłuchamy ostatniego utworu z antologii Wierszy o Szymanowskim. Jego autorem będzie Władysław Sebyła.